Sampurasun. Wilujeng tepang, wilujeng nyakseni sareng acara anu maneh tiap dinten Salasa. Brukbrak TVRI Jawa Barat. Wilujeng nyakseni sareng lingkung seni SMP Pasundan Hiji Bandung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha dararamang sadayana? Patepang deui sareng simkuring saparakaca ti lingkung seni SMP Pasundan Hiji Bandung dina acara anu maneh nyaeta Brukbrak Wilujeng nyakseni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha daramang sadayana? Pak Ae, Pak Yudi, Pak Cace, Pak Ajang. Alhamdulillah sarehat. Tepang deui nya sareng simkuring saparakanca ti lingkung seni SMP Pasundan Hiji Bandung dina acara anu maneh Brukbrak Wilujeng nyakseni. Brukbrak, brukbrak. Istilah bahasa Sunda ngandung arti terbuka. Brukbrak, brukbrak. Puguh tujuanana Brukbrak, brukbrak. kaharti masalahna Brukbrak, brukbrak. tetep aya aturan Brukbrak, brukbrak. mi butuh kejujuran Brukbrak, brukbrak. teu bisa sambarangan Brukbrak, brukbrak. gumantung kepentingan. Brukbrak dina dialog pasangkan nembrak-brak masalahna rakyat jeung pamarentah. Brukbrak. Kang Yudi, Boleh nih, kumaha Bu? naon cenah Kang tema kanggo dinten ayeuna teh? Waspada bencana hidrometeorologi Bu. Alah, Gitu, nu kumaha so. eta teh cenah nya? Nah, hidro cuma cai pengen lah. Luka orang brukbrak ku dieu nya. Urang Guar. guar we di dieu nya. Mohon. Brukbrak, brukbrak. Hartina transparansi, Brukbrak, brukbrak. cirina demokrasi, Brukbrak, brukbrak. sajalan reformasi, urang tetep ngahiji ku jalan Brukbrak. Brukbrak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Waalaikumsalam. Rampes. Hatur nuhun. Wilujeng sonten para pamirsa Brukbrak TVRI Jawa Barat. Nu dipikareus dipika jerih ku simkuring. Alhamdulillah tepang deui sareng simkuring di acara Brukbrak Kang Budiana. Lagu Brukbrak nembe ciptaan almarhum Kang Nano S, seniman Jawa Barat nu dipikareus ku urang sadayana. Selajeng ieu oge para nayaga wargi-wargi simkuring ti lingkung seni SMP Pasundan Hiji Kota Bandung. Daramang kulan. Alhamdulillah. Nuhun banjir ibu mah banjir. Musim Ari. Abdi mah ngawiat teh Kang Cace. mah kumaha kulan? Eta naon namina sendal ulah duwi kapalin. Ade. Ulah ngalaporkeun sendal dina acara ayeuna. Tema Brukbrak dina sonten ieu nyaeta ngeunaan ancaman bencana hidrometeorologi di Jawa Barat. Berat ya hidro kieu mah judulna ge. Ngartos teu? Henteu. Upami henteu urang sauran wae para narasumber Bapak Dr. Haji Dani Ramdhani MT. Anjeunna Kepala Pelaksana BPBD Provinsi Jawa Barat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, haturan. Dani. Sampurasun. Rampes. Kumaha linggih?
hadir Aster atanapi asisten teritorial Kodam Tilu Siliwangi. Urang dihaturanan pangersana Bapak Kolonel Infantri Andri Amijaya Kusuma. Mangga Pak Andri Pastor. Assalamualaikum, Sampurasun. Rampes, aturan lagi. Nah. Jalan kan? Para pemirsa, alhamdulillah oge hadir di payunan urang sadayana Kepala Seksi Operasi atanapi Kasiop Kantor SAR Bandung, Bapak Supriyono. Sumangga Pak Supriyono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan Pak. Urang dihaturanan pakar geologi ti Universitas Pajajaran, Bapak Dr. Teku Yan Waliana Muda Iskandar Sah STMT. Mangga Parian. Damang, salah. Iki, Pak. Saos nu kauninga ayeuna utamina wargi-wargi urang di Kabupaten Lumajang, tepatna Provinsi Jawa Timur nuju Kararepet, mayunan nuju berduka mayunan bencana gunung meletus nyata Gunung Semeru di tempat. Kang Rian salaku pakar geologi nya ya wargi-wargi urang sok aya nu tumaros Kang Budiana cenah ari bencana hidrometeorologi teh naon cek abdi teh stay tune di TVRI Jabar dina acara Brukbrak di bade dipurak ku ahlina cinte ngeunaan hidrometeorologi teh hartosna naon kinten-kinten kitu naon da Kang Rian bencana hidrometeorologi teh sumangga Hatur nuhun Pak. Janten kieu hidrometeorologi teh aya dua abdi campurnya pengintennya sareng bahasa mangga Indonesia. bebas Kang. Dua kata hidro sareng meteorologi. Meteorologi. Pami hidro teh artinya hidro itu air Pak, katanya air hidro. Meteorologi cuaca. Janten ieu teh bencana anu aya kaitana sareng cuaca sareng cai nya pangintennya sareng air ya, cuaca dan air hidrometeorologi. Biasana bencana ieu teh memang terkait sareng banjir, badai, topan, angin, seperti gitu angin, terus kekeringan ge, eta lebet ka bencana hidrometeorologi. Janten nu ayeuna nuju rame mah di Jawa Barat ge panginten kamari aya banjir di Garut, mohon. Terus di daerah nu sanes ge sami, seueur banjir ayeuna nuju. Margi kieu ayeuna kan nuju puncak-puncakna dugi ka Februari panginten, ieu teh puncakna hujan, curah hujan teh memang curahna sangat tinggi lah ya pengintennya. Curah hujanna tinggi, janten teu sapertos biasa curah hujanna. Pamitos kitu ieu potensi ngajantenkeun bencana hidrometeorologi teh ageung pisan. Janten ya hidrometeorologi teh salaresna tina eta bencana terkait air sareng cuaca. Sapertos anu didugikeun sabaraha waktos kapengker ku Bapak Presiden langsung oge. Yang hati-hati kita akan mengalami bencana hidrometeorologi. Konon katanya disebabkan adanya badai lanina apa ya Kang? Mohon. Leres eta Kang? Leres. Oh. Janten kieu lanina aya dua salaresna eta terkait hidrometeorologi teh lanina sareng El Nino Pak. Lanina sareng El Nino. El Nino. Lanina ieu terkait sareng ku peningkatan penurunan suhu di Samudra Pasifik Pak. Ya, salaresna mah tebihnya lanina teh di Samudra Pasifik aya penurunan suhu. Janten di ditu mah langkung tiris pangintennya suhuna turun. Mohon. Di ditu kering, di Indonesia Basah. Janten di Indonesia itu tingkat curah hujannya janten tinggi. Pami El Nino tibalik El Nino. Mohon. Aya peningkatan suhu di laut di Samudra Pasifik, suhuna meningkat, janten di ditu baseuh Pak. Dibalik. Hujan ageng di Indonesia kering. Salaresna mah ieu pengulanganna biasa nu
La Nina ieu genep sampai 7 tahun sekali. El Nino 4 tahun sekali. Tapi biasa Robi saleres namanya tergantung ayeuna mah kan aya pemanasan global, perubahan iklimnya. Janten tekedah 4 tahun atau napi 7 tahun ge kadang-kadang langkung sering La Nina. Nah, La Nina ieu nu menyebabkan terjadinya bencana hidrometeorologi di Indonesia. Beberapa kawasan kalebet Indonesia nya. Kurang nemege sabaraha sasinya kalau nggak salah nih kita merasakan waduh dampak yang luar biasa terutama wargi orang di Garut kamari Kang Dani. Janten lebet ke sasi Oktober terus aya serat peringatan dini ti BMKG oge ti BNPB ti Badan Nasional Penanggulangan Bencana rehna wilayah Indonesia aya fenomena La Nina oge masuk karena musim hujan. Ku La Nina ieu curah hujanna naik antawis 20 dugi ke 70% di kondisi normal intensitasna. Kituna di katampina serat eta Pak Gubernur terus langsung netepkeun status siaga darurat. Istilah bahasa koran masih siaga 1. Siaga darurat kanggo wilayah Jawa Barat. Di kabupaten kotana tos ayeuna 20-an kabupaten kota oge siaga darurat. Hartosna siaga darurat. Sadayana personil, logistik, peralatan, BPBD, provinsi, oge kabupaten kota disiagakeun 24 jam dina sadintena, 7 dinten dina samingguna, janten teh libur. Ket 24 jam kanggo kahiji nampi laporan-laporan kejadian bencana. Kaduana ngadugikeun peringatan-peringatan dini. Kumargi peringatan dini teh aya nu 3 hari 1 acana, aya nu 3 jam 1 acana. Kumaha kondisi cuaca ekstrim. Salami ieu peringatan dini jenjangna ti pusat ka provinsi, provinsi kabupaten kota, teras ka kecamatan, saterasna ka desa kelurahan. Ayeuna di kondisi siaga darurat mah provinsi sagigireun ka kabupaten kota oge aya nu langsung peringatan ke kecamatan-kecamatan terdampak kanggo mempercepat respon. Kumaha ieu Kang di Jawa Barat dina konteks mayunan bahaya atau bencana hidrometeorologi ieu terkait peran Kodam 3 Siliwangi Kang? Ya. Bangga. Terkait peran Kodam 3 Siliwangi ya punten ya belang-belang aya Indonesia, aya Sunda, beureun kan gitu kinten-kinten. Bahasa Arab geus ya. Bahasa Arab geus ya kitu eta. Campur-campur ya. Maksana gitu. Mohon, janten kieu. Janten memang ieu ini menjadi agenda tahunan dan memang setiap saat kita harus siap untuk digerakkan ya. Sesuai dengan amanah undang-undang nomor 34 tahun 2004, di situ ada peran TNI yang salah satunya adalah melaksanakan operasi militer selain perang. Di dalam salah satu pasal dari 14 pasal itu ada menyebutkan terkait dengan membantu pemerintah daerah dalam hal kebencanaan. Juga melaksanakan pencarian dan pertolongan orang, search and rescue, ya, seperti itu. Juga sesuai dengan 8 wajib TNI mengatasi kesulitan rakyat sekelilingnya. Sebetulnya ini adalah sebuah keterpanggilan yang hakiki, Pak. Ya. Bagi kami warga Jawa Barat, khususnya Kodam 3 Siliwangi, untuk mengabdi kepada masyarakat dan mempersiapkan diri. Jadi beberapa kesiapan mulai dari saat mitigasi, Pak, prabencana, kemudian pada saat nanti pelaksanaan tanggap darurat sampai dengan kegiatan rehabilitasi dan rekon. Nah, di tahap awal ini memang kita sudah melaksanakan beberapa persiapan-persiapan karena kita tahu bahwa siklus tahunan itu pasti terjadi dan sudah di-warning oleh BMKG, jadi rekan kita BMKG. Itu kita sudah mempersiapkan diri. Di akhir tahun menjadi sebuah siklus yang tidak bisa kita hindari. Sehingga satuan-satuan personil kita yang tersebar di berbagai wilayah Jawa Barat khususnya ini disiagakan. Ada yang satuan siap bergerak, Pak, seperti yang mungkin satuan-satuan tempur itu kita siagakan sebanyak 1 SSK, ditambah dengan cadangannya di tiap-tiap wilayah, dan tentunya leadingnya adalah kodim-kodim.
kodim-kodim di seluruh jajaran Kodam 3 Siliwangi. Dan sampai dengan saat ini kita siap bahkan untuk melakukan atau mengatasi kegiatan kebencanaan ini di wilayah Jawa Barat sendiri, maupun juga kita harus melaksanakan aktivitas operasi moving, bergerak Pak, mungkin ke membantu yang berada di wilayah Semeru apabila memang dibutuhkan, bahkan mungkin keluar Jawa. Demikian untuk Kalersan ya, aya Pak Kasiop Kantor SAR Bandung, Pak Supriyono. Pak Supriyono, kami juga ingin mendengar kesiapan Basarnas Bandung dalam konteks bahaya bencana hidrometeorologi di Jawa Barat. Gimana Pak? Baik, kami jelaskan bahwasanya tugas dan fungsi Basarnas yang pertama kesiapsiagaan. Nah, kesiapsiagaan di sini kami selama 24 jam dalam 7 hari. Yang kedua yaitu pelaksanaan operasi SAR dan penghentian pelaksanaan operasi SAR. Nah, dari kegiatan 2 tersebut mempunyai tusi 5 tusi kami, yaitu tusi itu apa Pak? Tugas dan fungsi tugas kami, dan fungsi, tugas dan fungsi Basarnas, yaitu pelaksanaan operasi SAR kecelakaan penerbangan, kecelakaan pelayaran, kecelakaan dengan penanganan khusus. Yang ketiga itu bencana pada saat tanggap darurat. Nah, yang kelima ini kondisi membahayakan jiwa manusia. Nah, di kantor SAR Bandung sendiri kami mempunyai 100 personil yang sudah kita tempatkan di Kabupaten Cirebon, terus Kota Cirebon, Kabupaten Karawang, Kabupaten Tasik, begitu juga Kabupaten Pangandaran. Mereka inilah untuk respon tem adanya ancaman-ancaman baik itu kecelakaan maupun bencana sesuai dengan pemetaan wilayah daerah rawan bencana. Nah, untuk mencapai respon tem pelayanan terhadap masyarakat yang mengalami musibah. Kalau berangkat kami dari Bandung, begitu ada musibah di wilayah yang memang memerlukan jarak tempuh waktu, otomatis jangan sampai tim kami ini dianggap terlambat respon. Makanya kami menugaskan ada beberapa titik-titik di dalam pelaksanaan tugas. Di sana sudah ada fasilitas untuk mendukung peralatan-peralatan mendukung pelaksanaan operasi SAR tersebut. Nah, di wilayah Cirebon ada juga standby rescue boat apabila memang terkait dengan kecelakaan pelayaran. Misalnya ada organisasi apapun yang juga berbuat melakukan perbantuan terhadap kondisi bencana alam atau bencana hidrometeorologi, itu harus terdata atau tidak tuh Kang oleh BNPB atau oleh SAR atau bagaimana Kang? Mohon. Jantan tanggung jawab kanggo penanggulangan bencana itu salah nama untuk hungkul di pemerintah. Pemerintah mohon. Tapi aya anu sebut pentahelix teh nya pemerintah. Aya dunia usaha, komunitas, masyarakat di dunia, aya media perguruan tinggi. Pantos ku kemampuannya masing-masing. Nah, masyarakat orang alhamdulillah Indonesia mah kalebet bangsa anu tingkat kepeduliannya paling tinggi. Jadi pami aya bencana di mana oge masyarakatnya enggal. Nah, dalam hal penanggulangan bencana memang prinsipnya siapa yang paling dekat bisa melakukan penanganan, tetapi tentu diutamakan yang punya kompetensi. Anu gaduh kemampuan keahlian. Nah, tapi kan ayeuna bencana mah aya golden time teh 30 menit. Itu biasa. Makanya ayeuna BPBD ngalatih di tiap desa teh relawan. SAR ge gaduh potensi SAR di tiap desa. Anu tiasa ngalaksanakeun pertolongan pertama istilahna ya. Jadi eta kayak nembe tim SAR anu profesionalna lengkap sambil nunggu. Atau saya nya Kang ya? Relawan di tingkat desa. Di desa-desa anu memang risiko tinggi. Risiko tinggi, itu didahulukan ya. Bukan pelatihan model Hansip Linmas itu kan aya fungsi penanggulangan bencana oge. Nah, itu disiapkan sagigireun oge aya Babinsa pami di pas sareng Babin Kaptimas. Janten ayeuna pami masyarakat hoyong gitu apa kedah terdaftar memang upami kanggo janten relawan yang
teregistrasi memang harus tergabung dina organisasi relawan. Relawan ya. Tiasa Pramuka, Tiasa Palang Merah Indonesia, Palang Merah, ya. atau napi relawan sanis. Nah, ormas-ormas Islam ge gaduh relawan ya. Gaduh leres, hampir sadar. Ya, Partai NU, Muhammadiyah, partai gaduh, Baguna, Baguna seterusnya. Ngenten tos seueur. Eta aya dina koordinasi sareng BPBD. Pastor, yang tumaros deui. Sabaraha kekuatan Kang di Kodam kangge menanggulangi bencana ieu? Jantan kieu Kang. Ieu Kodam satuan-satuan tersebar. Jantan di dia aya 4 kolak ops. Komando pelaksana operasi setingkat Korem. Jantan aya Korem 0 genep hiji Surya Kusuma itu membawahi aya 4 kodim sub kolak op. Jadi meliputi wilayah Bogor, Kabupaten Bogor, Kota Bogor, kemudian Sukabumi, Kota Sukabumi, Kabupaten Sukabumi, Cianjur. Didinya oge aya hiji batalion penyangga yang dihandapna Korem Bogor. Jadi batalion 315. Janten aya 4 satuan kewilayahan nu di handap Bogor ditambah 1 batalion. Terus nu kadua Kolak Ops 062 Tarumanegara. Markasna Korem nanti aya di Garut. Eta membawahi wilayah Garut, kemudian Tasikmalaya, Ciamis, Sumedang. Didinya juga aya batalion anu menyangga anu bantuan satuan tempur teh 301. Mohon Prabu Kian Santang. Anu katilu Kolak Ops 063 gitu, Sunan Gunung Jati. Mohon aya di Cirebon. Eta membawahi kodim-kodim. Di antaranya kodim Cirebon, kemudian Indramayu, Majalengka, Karawang, Purwakarta. Aya batalion penyanggana hiji didinya. Jadi batalion Arhanud 14 di Cirebon. Selanjutnya Kolak Op 064 Maulana Yusuf. Mohon di wilayah Banten. Enten eta wilayahna Cilegon, Kodim Pandeglang, Lebak, Mun, Banten didinya. Didinya ada batalion 320. Ya. Itu. Janten eta 4 kolak op, janten hiji siap untuk digerakkan ke mana wae eta Pak. Satu di organisasi dalam bentuk SSK. Tentunya juga kita nggak bisa sektoral, harus koordinasi dan tentunya kita membantu BPBD dalam pelaksanaan tugasnya seperti itu, sehingga ini bisa sinergis lah pelaksanaan nama di lapangan. Pada prinsipnya demikian. Ningal heula iklan di Brukbrak TVRI Jabar. Sumangga. Daging di Koten Bandung. Wah, ya mah asa apal ya Kang Yayat daging mah ya. Apal ya mah balad sim kuring geus lila teu ngirim daging soalna ya. Mohon para inohong nu aya di Jawa Barat karena sim kuring karasan di daerah nu rawan bencana di Koten Bandung khususnya Kertasari. Kami musim hujan teh memang longsor wae. Nu kadua panginten kanggo edukasi masyarakat Kabupaten Bandung urusan wilayah Buleen Cikeru. Karena mau menunjukkan perkembangan tentang bagaimana hidrometeorologi ini dampaknya di wilayah Kabupaten Bandung. Margi memang sangat belum ada hidrometeorologi juga di Kabupaten Bandung luar biasa, banjir kalau curah hujannya tinggi. Pasti banyak genangan yang terendam. Nah, mohon penjelasan untuk tingkat kehati-hatian simboling badai koordinasi serang nu aya di wilayah Kabupaten Bandung BPBD terutama. Hatur nuhun Kang Budi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hatur nuhun Kang Yayat Daging. Itu orang Ciparai Kang Yayat teh. Bos daging. Mohon. Kasep jalmina.
ame ngirim daging beres acara gitu. Ternyata ayeuna teh Kabupaten Bandung khususna Kabupaten sanes ge umumna mah sami tos seueur pisan perubahan pemanfaatan lahan. Anu kedahna tanaman kerasnya lindung tos enten sayur kebon. Nah eta nu ngabalukarkeun karena ayana longsor erosi sareng sajabina. Tah ku kituna masyarakatnya kapayun kedah sami-sami gitu. Ya memang aya kanggo kepentingan ekonomi mah itu susah tapi kurang ge ngartos gitu ya. Nganggo terasering, nganggo saluran-saluran cai anu leres gitu. Terus anu memang leres-leres curam mah ya ulah dipaksakeun. Tetep di tangkal kaian lah gitu atau napi awi naon wae anu tiasa nahan karena taneuh. Nu kaduana pamitos nyangka jantan anu kieu tos lebat musim hujan janten kedah teras-terasan memantau ramalan cuaca. Ya, janten tos siap siaga. Siap siaga. Terus pamitos hujan langkung ti 2 jam eta mah evakuasi we heula. Kami memang bumina dina gawir mah gitu. Mohon. Rata-rata gitu. Beres. Memang aya jangka panjangna mah kedah relokasi itu kan teu gampangnya gitu. Janten cirina eta we hujan langkung ti 2 jam komo bari jeung lebeut hujanna ngagebret ageng terus we eta mah sanes ageng cenah Kang hujan teh nyalira ngan baladna loba jadi banjir. Nah gitu we aya sementawis salami musim hujan mah wios evakuasi heula gitu dina ke hujan tos raat mangga tiasa euih deui. Nah, kalau secara umum dalam amatan Kang Rian selaku geolog, kondisi alam ini ya di Jawa Barat memang sudah seperti apa nih Kang? Jumlah penduduk yang meningkat pesat itu tentunya akan membutuhkan lahan. Dan ini bagian dari resiko pembangunan. Resiko pembangunan memang harus membuka lahan. Tetapi kita harus seimbang. Dalam hal ini memang penataan ruang ini harus betul-betul dijalankan dengan baik. Sehingga ada beberapa tempat yang seharusnya kita jaga, itu harus tetap kita jaga, jangan dibuka. Karena ketika dibuka, ini akan mendatangkan dampak yang cukup besar bagi kehidupan manusia itu sendiri. Nah ini yang mungkin pada akhirnya yang diabaikan atau dilupakan oleh kita, oleh kita lah masyarakat kita biasanya begitu. Pembangunan ini tidak terkendali. Yang sebelumnya lerengnya curam begitu juga tetap dibangun di situ ya, dibuka hutannya dan sebagainya. Padahal itu bisa mendatangkan tadi bahaya geologi maupun tadi hidrometeorologi. Karena ada juga bahaya geologi itu bencana geologi yang bukan hidrometeorologi, Pak. Kalau hidrometeorologi kan dengan cuaca dan air. Bahaya geologi sendiri sebetulnya ketika tidak ada cuaca tinggi pun ini bisa terjadi longsor. Karena di Jawa Barat ini kan potensi alamnya bagus, tapi secara geologi pun ini kan produk dari tumbukan lempeng di selatan Jawa. Sehingga banyak tebing-tebing akibat tumbukan lempeng itu mengakibatkan adanya gunung api yang berlimpah di Pulau Jawa, salah satunya di Jawa Barat kan sebaran gunung api ini dan bagian dari cincin gunung api. Kemudian juga setiap saat kita harus waspada gempa bumi. Di pesisir itu tsunami juga. Ini bencana geologi. Longsor juga, karena kan secara bentang alam ini kan perbukitan-perbukitan yang curam, terjal di beberapa tempat begitu. Secara batuannya pun ada yang tidak padu. Kemudian juga struktur-struktur sesar tadi, Pak. Kalau teraktifkan dengan pergerakan lempeng ini, teraktifkan dia bisa memicu terjadinya gerakan tanah, longsor. Nah, apalagi ketika curah hujan tinggi. Nah, bencana hidrometeorologi lah yang akan lebih dominan di situ. Akan masuk airnya ke dalam tanah. Ini kan banyak celah-celah ya akibat retakan-retakan yang terjadi. Akhirnya tanahnya bergerak. Itulah yang di Jawa Barat ini potensi untuk gerakan tanah sangat tinggi. Sangat tinggi. Ya, di beberapa tempat tinggi. Tepang di episode Salajeng Nacak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Tah, gitu cenah Kang Yudi. Alah, kenali cenah. Kenali bahaya. Kurangi resiko cenah gitu.
ngandung arti terbuka, puguh tujuanana, keharti masalahna, tetep aya aturan, mi butuh kejujuran, teu bisa sembarangan, gumantung kepentingan. Bruk-brak dina dialog, sampai mendapat masalah, jujurna silih asah asih asuh, sampaikan berat-berat masalah rakyat jeung pemerintah. Bruk-brak ulah hilap tepang deui Salasa payung tabuh 5 deui kata begenap sonten Brukbrak TVRI Jawa Barat. Atur nuhun. Istilah bahasa Sunda ngandung arti terbuka, puguh tujuanana, keharti masalahna, tetep aya aturan, mi butuh kejujuran,